Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Kui keegi räägib islami ja kristliku Euroopa suhetes, siis mainitakse tavaliselt ka ristisõdu. Üldine narratiiv on kokkuvõtlikult selline. Lääne-Euroopa verejänulised kristlased hakkasid ühel päeval lihtsalt heast peast sõjaväge koguma, et rünnata Jeruusalemmas rahulikult elanud moslemeid peale seda, kui aastal 1095 Clermoni kirikukogul peab salakaval ja võimujalunine paavst Urbanus teine oma kuulsa üleskutse, millest saab siis ühtlasi ristisõdade moto Deus vult ehk Jumal tahab seda. Heatahtlikumad ristisõdade ajaloolased räägivad meile aga sotsioekonoomilisest survest ja rahvastiku kasvust, mis pidi saama endale adekvaatse väljundi. Ent väga vähe kui üldse räägitakse meile sellest, et ristisõdadele eelnenud sajandite vältel oli Lõuna- ja Lääne-Euroopa olnud pideva ja vägivaldse islami sissetungi all. Selles kontekstis ilmnevad ristisõjad kui varakeskaeks Euroopa organiseerimatuse ja killustatuse tõttu sajandeid, täpsemalt öeldes 400 aastat viibinud ühtne reaktsioon islami brutaalsele pealetungile. Põhimõtteliselt islami vallutussõdadest alates sai kristlik Euroopa tunda sellega kaasnevaid tagajärgi või täpsemalt öeldes mitte üksnes kristlik Euroopa, vaid kristlik maailm tervikuna. Me ei saa unustada, et enne islami pealetungi 7. sajandi esimesel poolel oli valdavalt kristlik kogu Põhja-Afrika, praegune Türgi, Süüria ja osa Araabiast ning ka Püha Maa, mis kuulus Bütsantsi haldusalasse. Põhja-Afrikas oli metropoliks Aleksandria, üks vanimaid piiskopkondi, mille rajas pärimuse järgi Püha Peetruse õpilane, evangelist Markus. Aleksandria teoloogiline koolkond oli üks olulisemaid ja tähtsamaid esimestel sajanditel, kust pärinesid sellised suured kirikuisad nagu Clemens, Origenes ja Athanasius, nagu ka mõned tuntud hereetikud, kellest kuulsaim on ilmselt Aarius. Lääne mõtte suurkuju Püha Augustiinus oli Hippo piiskop. Hippo asub teatavasti tänapäeva Algeerias. Süüria ja Kaldea ehk tänapäeva Iraagi kristlik pärand on üks vanimaid ja on üle elanud isegi 1400 aastase islami invasiooni. Alles 21. sajandil maailmapolitsei USA sudimisel Bushi ja Obama destabiliseerimise tulemusena on see peaaegu suudetud siis välja suretada. See on muuseas jälle asi, millest lihtsalt ei räägita. Ühesõnaga, tulles teema juurde tagasi, islam suutis hävitada pea täielikult sadu aastaid kestnud kristliku tsivilisatsiooni Põhja-Aafrikas ja Lähis-Idas ning tungis 8. sajandil otsustavalt juba Euroopa südamaa suunas. Mõned episoodid on sellest üldsusele tuntumad kui teised. Me teame, kuidas 8. sajandi esimestel kümnenditel vallutati Iberia poolsaar peaaegu täielikult. Objektiivis on ilmunud muuhulgas Oriana Fallaci kiirkursus islami ja Euroopa suhetest, kust loeme muuseas järgmist lõiku. Citeerin. 721. aastal suundusid moslemid Hispaaniast Prantsusmaale. Andaluusia kuberneri Abd al-Rahmani eestvedamisel tapsid nad ettejuhtuvad mehed ning viisid orjusesse kõik naised ja lapsed. Liikudes edasi põhja poole, mõrvasid nad kõik mungad ja nunnad teel ette sattunud kloostrites. Lyonis ja Dijonis röövisid nad paljaks absoluutselt kõik kirikud. Sitaadi lõpp. Aastal 725 tungisid islamiväed juba frankide alale ehk tänapäeva Prantsuse südamesse. Invasiooni suutsid Karmar Telli poolt juhatatud frankiväed peatada alles Tuuri lahingus 10. oktoobril 732. aastal. Islam oli jõudnud tänapäeva Prantsusmaa südamesse. Ent sellega varakeskaegse Euroopa võitlus islamiga loomulikult ei piirdunud. Kes teist on kuulnud Rooma rüüstamisest aastal 846, kui Sitsiilias kanda kinnitanud moslemid vallutasid Ostia ehk Rooma sadama ja tungisid linna, rüüstates selle täielikult. Muuhulgas sai tõsiselt kannatada ka Püha Peetruse basiilika, kust varastati väärtuslikud liturgilised esemed, basiilika aga purustati. Sama juhtus Püha Pauluse basiilikaga.
Rüüstamine oli nii tõsiseks häirekellaks kiriku juhtkonnale, et paavst Leo IV ehitas Vatikanile ümber müüri, mis tänapäevani kannab tema nime, Le Mura Leoniane, nagu kõlab itaalia keelne nimetus. Just selle müüri pärast muuseas tögas president Trump ka praegust paavsti, kes on töötanud vastu USA piirimüürile, kuid ise elab Vatikanis, mida ümbritsevad üle 1000 aasta tagused kaitserajatised, mis ehitati eelkõige saratseenide röövretkede vastu. Samal ajal kannatas kogu Itaalia rannik pidevate moslemi piraadi rünnakutel, mis viidi täide varjamatu brutaalsusega. Muuses sellest, mida pidi üle elama üks keskmine varakeskaegne nunn islami invasiooni riskipiirkondades, seda võite ja sellest võite lugeda arvukaid kirjeldusi eriala kirjandusest. Hiljuti tõlkis aga Roland Tõnisson objektiivi artikli, mis valgustab veel ühte peidus olnud tahku islami invasioonist. 10. sajandil nimelt kontrollisid moslemid ka lõike Alpi mäestikust ning hävitasid Põhja-Itaalias ja Lõuna-Prantsusmaal peaaegu sajandi jooksul linnu ja kloostreid. Alles 973. aastal lõid itaallased ja provensaalid moslemid Tartuuri lahingus. Samal ajal läbi sajandite on ka Bütsants pidevates lahingutes ja piiramistes moslemite poolt. Esimest korda ründasid moslemid Konstantinopolit juba 668. aastal ja piirasid seda kokku 5 aastat. Niisiis, tulles Clermoni kirikukogu juurde tagasi ja üritades mõista, mida üleüldse teeb paavst Urbanus teine, kui ta kutsub ainsa üle-euroopalise autoriteedina Jeruusalemma moslemitest vabastama, siis tuleb selle mõistmiseks tunda islami ja Euroopa eelnevaid suhteid, kui nii peenelt väljendada, ning saada aru, millises ajaloolises kontekstis see hüüd Deus Vult üldse kõlab. Eelnev ajalugu pole ainus ja piisav kontekst mõistmaks ristisõdade fenomeni, ent ilma selle tundmiseta pole ristisõdadest üle üldse võimalik aru saada. Vähemalt osaliselt on ristisõdade puhul tegu Euroopa pikka aega veninud kaitsereaktsioonina pideva islami pealetungi vastu. Mida on meil Euroopa ajaloost ja selle kannatusrohketest peatükkidest õppida täna, anno Domini 2019? Vaat selle jätan juba teile endile mõtisklemiseks ja arutlemiseks. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi peatoimetaja.